Edisaun ohin mai ho tema, ita sei ko'alia kona-ba Eternal Love, iha kazál nia laran, husi tinan 50 ba leten. Ne'ebé signifika katak domin ne'ebé ke kria iha tempu naruk, husi falling in love iha tempu namorada, to'o iha growing love iha tempu kazál. Maibé ho parseiru ida de'it, la iha tan seluk. Ne'ebé ke halo família forte, i nasaun mós bele forte. So sweet couple sira, númeru ita bele sura. Ida, 10, até 50 ba leten. Maibé, ita ko'alia kona-ba moris kazál ne'e susar tebes atu hala'o, tinan 1 até 50 ba leten. Liuhusi prosesu ida ne'ebé ke naruk tebes. Maibé couple ida-ne'e, Gonçalves Dias Ximenes, hatudu provas mai ita katak sira na'in-rua nia domin bele alkansa to'o iha kazál growing love ba iha 57 nia laran. So parseiru foun sira, interesante tebes ka lae? Hakarak hatene kle'an liután? Mai, ita bá akompaña hamutuk. Hai. Love History. Oke, sweet couple sira, daudaun ne'e ha'u hamutuk ona ho couple Dias Ximenes Gonçalves, ne'ebé lokaliza iha Bemori. Hakarak hatene kle'an liu? Mai, ha'u aprezenta ba ita hotu. Pai, mãe, di'ak ka lae? Di'ak, obrigada. Doktór ta rona be. Oh. Sweet couple sira, daudaun ne'e pai ho kondisaun ida ne'ebé maka ita dehan ladún rona. Ladún rona, maibé ida-ne'e la sai limitasaun ba sweet couple sira, liuliu ba pai mãe atu fó nafatin inspirasaun ba parseiru foun sira. Ita bele dehan katak amor inkondisionál, domin ida ne'ebé maka kria entre pai ho mãe, la haree ba saúde, maibé nafatin. Nafatin to'o mate. Nafatin to'o mate. Oke, sweet couple sira, foufoun hakarak hatene pai ho mãe, entaun mãe ho pai bele introdús an ba sira lai. Naran kompletu, no mai husi munisípiu ne'ebé, daudaun ne'e tinan hira ona. Ha'u-nia naran Maria José Dias Ximenes. Ha'u moris iha Venilale, iha ami-nia maluk Firaku sira iha Venilale. Oke. Ne'e, oras ne'e daudaun mãe halo tinan hira? Agora ha'u 83 anos ona. Entaun, komu pai nia kondisaun hanesan ne'e, mãe bele introdús tan pai nia naran? Pai nia naran Francisco Gonçalves. Pai daudaun halo tinan hira? Agora 84 ona. Oh, tuir malu de'it. Sin, ha'u 83, pai 84. Oke, entaun parseiru foun sira bele hatene. Naran bolu mãe, koñesidu família naran bolu saida? Aria. Aria. Kalau pai? Pai Chico de'it. Uhul, Aria Chico. Ha'u Aria. Oke. Hotu bolu ha'u Aria. Oh. Tia Aria, mana Aria. Kalau bei-oan sira bolu? Bolu avó, avó mãe. Oh, avó mãe. Oh. Bolu avó pai, avó mãe de'it. Oke, entaun sweet couple sira hatene ona. Agora ita hakat ba iha segmentu primeiru, ita hakarak konversa profunda liu entre pai ho mãe, husi falling in love iha tempu namorada, no mós to'o iha growing love iha tempu kazál nia laran. Oxe. Ne'ebé tinan ida-ne'e hakat ona ba iha 57 nia laran. Sin. Wow. Eternal love. Agora, ha'u hakarak ita flashback fali. Ita bá fali tempu joven, hodi nostalgia fali tempu namorada. Ui. Foufoun ne'e, tuir malu iha ne'ebé, momentu ne'ebá, sé mak fó kumprimentus uluk? Mãe, esplika. Ami iha Koléjiu Soibada. Oke. Ne'e sira iha Koléjiu Nuno Alves Pereira, ha'u Imaculada Conceição iha Soibada. Komu ami bá misa, sira iha koru leten ne'ebá, sira sempre kanta, hateke tun mai kala sira matan mós monu. Ha'u iha, ami feto sira iha sorin, sira iha koru leten. Oh, oke. Ne'ebé kala hateke mai be, matan monu kedas ona be, prontu, komesa ida-ne'e, to'o oras ne'e, ka hola malu, oan bei, oan bisnetu hira tan ona. Entaun ita bele dehan katak Soibada sai testemuña domin entre pai ho mãe. Sin. Tanba Koléjiu Imaculada Conceição ho Koléjiu Nuno Alves Pereira. Sira maka, ami hetan malu iha ne'ebá maka. Komu bá komunga ne'e sira sempre tun eskada, hateke mai. Ne'e hateke mai, hateke kona malu, prontu. Domin mosu iha ne'ebá. Barak, oke. Ema barak. Terus, hanesan momentu ne'ebá ne'e, namora tinan hira mak ne'e? Oh, ami bá be. Mas saida mai tiha ne'e, sai tiha ne'e, prontu bá, di'ak bá nia rai ona. Oh, entaun foin malu tiha. Sin, bá, i sai ona husi koléjiu, di'ak bá ona. Di'ak bá nia rai. Mas la haduha malu be, sempre ami nafatin. Oh. Ne'e to'o. Entaun, momentu foin malu tiha ne'e, sei nafatin kontaktu? Oh. Komunikasaun la'o estavel? Ruma karta de'it. Oh, karta. Karta de'it. Telefone ami la iha, uluk ne'e la iha. Tempu uluk ne'e. Karta de'it. Ne'e mak toras ne'e, Maromak tulun be nafatin. Entaun domin entre pai ho mãe ne'e husi kolega, hodi bele sai to'o namora. Ka mãe antes ne'e domin iha tiha ona? Ka pai ne'e domin segundu fali? La iha. Oh! Primeiru waktu? Sin. Wow, shoot kapil ida-ne'e first love. La iha domin. Domin primeiru la iha. Hateke husi pai, hateke husi leten ba mãe, entaun domin mosu ne'e to'o fali agora de'it. Ne'e. Wow. Ema mai tuir mós lakohi. Entaun fiar malu metin pá. I depois, deside kazamentu ne'e, bele hatene ne'e tinan hira mak ne'e? Dia 8 de fevereiro 1964. 74. Entaun ita bele dehan katak prosesu naruk tebes, eh? Sin. Ne'e iha moruk, iha midar ne'e, sukat karik ne'e hotu ona. Entaun, mãe, problema ne'e, mãe sempre atu, mãe para atu koko komitmentu entre pai ho mãe. Às vezes problema ne'e mós atu sukat maturidade no domin entre pai ho mãe. Problema ne'ebé maka iha, solusaun saida mak hodi rezolve, hodi bele sólidu nafatin to'o ohin loron? Ami na'in-rua problema la iha. Iha karik mós ha'u mak la, iha mak hirus karik, mas ha'u la hirus ida. Ha'u sempre. Hirus tanba sá? Loron ruma hirus. Oh. Loron ruma, mas ha'u la hirus ida. Hirus karik nia buka kariñu husi mãe karik. Loron ruma ha'u sempre bá book de'it. Oh, entaun mãe mós gosta book. Oh, ne'e di'ak de'it, la hatene hirus ida. Entaun pai karakter ida ne'ebé maka kalma. Kalma, mas loron ruma hirus teen. Oh, hirus teen. Depois de forma kazál, pai ho mãe moris independente ka moris hamutuk ho família sira? Ha'u na'in-rua de'it, hodi hakiak oan sira moris tan, ami hamutuk hotu. Ne'e iha ne'ebé? Primeiru iha ne'ebé? Bodai ka? Bodai, iha Atsabe. Iha Atsabe. Iha Atsabe balu moris iha ne'ebá. Depois, ne'e maka mai fali iha ne'e. Ida ikun ne'e mak moris iha ne'e. Ne'e. Moris iha Dili? Berta, Berta moris iha ne'e. Sira seluk iha Atsabe hotu. Oke. I Atali moris iha Bandung ka, iha ne'ebé? Atsabe hotu, iha. Hotu-hotu iha Atsabe hotu. Ida-ne'e mak iha Dili. Mãe, moris independente ne'e, ne'e la fasil, eh. Sempre iha problema. Sá tan, mãe ho, momentu ne'e mãe ho profisaun saida mak ne'e? Ha'u profesora. Pai? Pai be, hanesan uluk hanesan be, tuir be, ne'e ba, Atsabe nian ne'e, hanesan, ne'e. Xefe suku. Oh, xefe suku. Xefe. Wow, profesora. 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 Hanorin iha Atsabe kedas. Oh, Atsabe. Hanorin primeiru hanorin iha Baligi. Depois maka kaben tiha ba Atsabe, hanorin iha Atsabe. Karik iha, depois de tempu kazál ne'e la'o, karik iha moruk midar ne'ebé ka hasoru iha ka lae? Moruk iha, mas aguenta de'it ona. Aguenta de'it. Tanba sá mak tenke ser aguenta? Tenke aguenta para labele fó fali ezemplu aat ba oan sira. Oh, tanba hakarak hatudu ezemplu di'ak ba oan no bei-oan sira. Sin. Wow, kapás tebetebes. Depois de dezafius ne'ebé maka iha, pai mãe hakarak dehan tanba de'it ezemplu di'ak ba oan sira, entaun problema ne'e tau sees tiha ba kotuk. Sin, sin. Entaun valór saida mak kuda nafatin ba kazál ne'e para atu nune'e sólidu to'o ohin loron? Kazál. Hanesan mãe kariñu ba oan sira, i no mós inan, sin, no feen ba iha. Ba la'en, sempre hanesan hotu. Kariñu ba la'en, kariñu ba oan sira, kariñu ba bei-oan sira hotu. Oke. Mãe bele hatutan took pai nia knaar iha momentu ne'ebá, nia responsabilidade ne'e ba saida de'it hanesan xefe ba família? Uluk ne'e be hanesan nia maka xefe suku iha ne'ebá, hanesan liurai nia alin to sira iha Atsabe. Ne'e be mai iha ne'e, tama DPR ka, masih? Ya. Tama hanesan, ba iha hotu anggota DPR hotu. Depois be, na saida ba, Sai ona be, idade ona reforma. Entaun, ita bele nota katak moris kazál entre pai ho mãe ne'e nakonu ho dame de'it. Sin, dame. La iha mak sé de'it. Problema ne'ebé ke iha, oke, ita hasoru maibé tau sees tiha ba kotuk. Sin. Ita tenke ser hatudu katak ita ne'e bele fó fali ezemplu la di'ak ba bei-oan sira. Bei-oan sira. Ita tau problema ne'e ba oin. Wow, kapás tebetebes. Agora, ita ko'alia fali kona-ba oan. Pai ho mãe iha fillu filla hira? Oan mane, ha'u-nia oan sira forma Jesus ho Maria. Wow! José, Eugênio, Sancho, Ulisses, Sérgio, forma Jesus. Depois Márcio, Albertir, Remígia, Imaculada, Antonieta, forma Maria. Ne'e Jesus, Maria, 10. Wow. Maneira edukativu saida maka kria ba oan na'in 10 kedas ne'e? Barak be? Sin. Tenke hanorin sira. Hanesan profesora, hanorin. Profesora, hanorin ba, hanorin iha uma, hanorin iha alunu sira hotu. Tenke ser hanesan. Oh, entaun alunus ho oan tenke ser hanesan. Hanesan para iha edukasaun hotu hanesan. Mãe bele aumenta tan pai momentu ne'ebá ne'e pai hanorin saida ba oan sira edukativu? Ui, sempre. Hanorin, mas oan sira tenke halo tuir, la halo tuir sá, nia hatene ona. Oh, entaun tenke ser disiplina. Sin. Entaun pai disiplina ne'e importante tebes. Sin, tenke halo tuir. Agora ha'u hakarak mãe bele esplika mai ha'u, oan nia importánsia ka lae iha kazál nia laran? Ui, importante. Tanbasá, mãe? Ha'u hakarak ha'u-nia oan sira-ne'e labele dook husi ha'u. Tenke besik husi ha'u. Kuandu ha'u presiza buat ruma, ha'u bolu ida-ne'e, bolu ida-ne'e. Hakarak saida-saida, mai de'it ona. Ha'u tuur de'it ona, ha'u simu han de'it. Maibé mãe dehan ohin, mãe mensiona katak tenke ser besik. Maibé ami rona katak mãe nia fillu filla 10, iha na'in-tolu ida ne'ebé maka fila tiha. Sin. Na'in-rua ida ne'ebé ke moris, maibé na'in-ida, ida ne'ebé maka ita bele dehan Masakre katak Santa Cruz nian. Ne'e mãe nia sentimentu oinsá bele? Tenke sente triste duni, mas Maromak bolu ona. Ita tenke oferese de'it ona ba Maromak. Laran labele haluha reza ba sira para tulun ita hotu. Ida masakre Santa Cruz ne'e mak hanoin beibeik. Nia trata mak ne'ebá kal-kalan tenke bá sunu. Tanbasá mãe hanoin beibeik kala? Tanba ida-ne'e. Tanba oho fali ne'e ema ne'e hetan de'it ruin ne'e. Sira ne'e halo didi'ak. I ne'e bá hetan ruin iha duni Tinaro ne'ebá, lori mai halo daudaun. Ne'e maka ita hanoin to. Ita masakre Santa Cruz bá di'ak ona para halo Timor oan sira-ne'e hotu. Be mãe bele konta ha'u momentu ida nia lakon tiha ne'e mãe nia sentimentu oinsá? Ida foufoun ne'e. Ai, triste maka, triste la halimar. Buka tun, buka sa'e la hetan. Bá halai, bá halai mai buka hotu, mas la hetan. Balu bá, ita buka dehan mama malu husi ita Timor nian ne'e. Dehan iha ne'e, mas bá la iha. Balu dehan bá, mas bá ikus liu bá dehan. Iha be Metinaro be hein de'it. Entaun, mas hein bá Metinaro hetan duni ruin. To'o bá hasai raan, tau bá iha nia ruin, raan ne'e nakali, entaun maka ne'e. Ne'e nia mate ho klosan ka jada? Klosan, klosan. Entaun, iha momentu ne'ebá ida seidauk hetan ne'e, ita bele dehan katak mãe hamnasa kontente ho ibun tutu, mas laran ne'e taridu. Triste tebes, triste. Tanba lakon fali de'it ne'e, ema oho fali, hanesan fali be animál, iha ai-laran. Maibé de'it tempu la'o, buka tuir, hodi hetan fali, sente sá moris ho pai ne'e. Triste, mas reza de'it ona husu ba Maromak, husu ba avó sira hotu, matebian sira hotu, para ajuda hodi hetan. Mensajen saida maka mãe ho pai hakarak hato'o ba iha parseiru foun sira, liuliu kona-ba xave susesu pai mãe nia domin kazál ne'ebé ke tinan ida-ne'e hakat ona ba iha 57 nia laran. Oke. Husu, mensajen tenke ba família hotu-hotu tenke ser imitadór husi Sagrada Família ninian. Família Nazaré nia ezemplu. Tenke tuir São José, Santa Maria, Divino Menino Jesus. Ne'e duni inan ho aman ne'e tenke estima oan sira hotu, haree malu didi'ak hotu, imita husi São José, Nossa Senhora ninian. Sagrada Família Belém. Ikus liu mak ha'u hakarak husu mãe nia esperansa ba pai ne'ebé maka tinan ida-ne'e hamutuk to'o iha 57 nia laran oinsá, bele ko'alia sai mãe. Ixi. Espera de'it ona, hein de'it Maromak bolu, pasiénsia. Ita tenke fó de'it ona, mas na'in-rua ho oan sira sempre di'ak hela. Mãe prontu hein to'o destinu? Sute konforme Maromak bolu. Tenke ser, Maromak bolu mai ita labele dehan netik labele. Mai derrepente mai bá, bá ona, Maromak bolu ona bá ona. Jadi nune'e ita oferese hotu de'it ona ba Maromak. Tanba iha provérbiu hateten katak ita prontu hadomi, ita prontu mós tenke ser abandona. Tanba ita mai iha mundu ne'e hanesan bainaka de'it. Ne'e to'o bainaka. Ne'e mak ezemplu hanesan destinu ne'e hafain, saida maka mãe sei halo? Mãe hadomi sei nafatin ba pai ou lae? Sei nafatin, mas Maromak bolu ona, tenke ser fahe malu ona, bá ona. Ita iha mundu ne'e para reza de'it, para nia klama. Oh, orasaun importante. Orasaun de'it, labele haluha lori ai-funan bá, hamulak beibeik iha rate, re'i beibeik iha rate de'it. Sunu lilin beibeik. Hanesan ida lakon ne'e mós, ha'u lori kal-kalan sempre sunu lilin iha ruin ne'ebá. Sin, orasaun de'it. Obrigadu barak, eh? Oi? Mamai, obrigadu barak, nia disponibilidade tomak atu fahe nafatin, lakohi atu fahe nafatin inspirasaun família Nazaré nian ba iha parseiru foun sira. Iya, obrigada barak. Oke, sweet couple sira, ida-ne'e mak Eternal Love husi couple Dias Ximenes Gonçalves, ne'ebé ke tinan ida-ne'e hakat ona ba 57 nia laran. Hakarak konklui katak falling in love iha tempu namorada husi couple ida-ne'e maka first love. No mós domin ida ne'ebé maka ho prinsípiu, hakarak ida de'it mak ne'e de'it ona to'o mate, i no mós to'o destinu mak bele fahe de'it. I no mós going love husi couple ida-ne'e maka orasaun importante, orasaun boot hotu-hotu. I no mós hakarak nafatin moris kazál ne'ebé ke ho dame, atu nune'e bele fó ezemplu di'ak ba oan sira, i no mós ba bei-oan sira. Ha'u bele nota katak domin simples husi pai mãe maka kariñu. Maske simples, maibé nia valór tebes. Nia la presiza domin ne'ebé ke materiál, maibé só presiza de'it kariñu. Atu nune'e nafatin suporta malu, i no mós nafatin fiar ba malu. Ita espera katak bele fó inspirasaun família Nazaré nian ba parseiru foun sira, atu nune'e bele refleta an nu'udar parseiru kazál nian. Ita pauza hela minutu balu, depois de mai fali, ita sei konversa fali segmentu ikus liu hamutuk ho murak, oan murak sira husi couple Dias Ximenes Gonçalves. GMN, lori Timor ba mundu. Nafatin iha programa Love Story. No espera katak sweet couple sira ne'ebé akompaña daudaun programa ne'e nafatin nakonu ho domin. Ye. Daudaun ne'e ha'u hamutuk ona ho couple Dias Ximenes Gonçalves, ida ne'ebé maka ohin loron sira hatais ho kór mutin ne'ebé ke beautiful in white. Wow. Wow. Sira mesak bonitu, bonitas. Ita bele dehan katak iha oan barak, iha mós sorte barak. Agora ha'u kuriozu, ha'u i no mós parseiru couple sira kuriozu, hakarak hatene hanesan oan sente kontente ka lae ho inan-aman nia sólidu ne'ebé to'o ohin loron hakat ona ba iha 57 nia laran. Ya, hanesan oan sente orgullu tanba inan-aman bele atinje bodas de prata, tinan liután tinan hitu, bodas de ouro, bodas de ouro, 57 anos. Ke kuaze ke ikus ne'e ema dehan zaman now, dala ruma barak sira to'o iha ne'ebá. Foin maka prata, foin maka ema bolu be riti. Ami sente kontente, hanesan nu'udar ha'u, hanesan oan. Sente kontente asiste sira-nia kamiñada naruk ida-ne'e iha altos e baixos, ne'e? Aas ho badak, iha dalan kabeer, iha dalan merik, dalan moruk no midar. Moruk no midar. Maibé sira kompativel nafatin, sira hamutuk nafatin, forte nafatin, hodi la'o to'o ohin loron, hamutuk nafatin ho oan ho bei-oan sira. Ita akompaña katak iha ne'e bei-oan nakonu, entaun filho no filha husi pai mãe ne'e forma ona kazada ona. Agora, ida ne'ebé ke kurioza ba parseiru foun sira maka ne'e. Tempu de agora la hanesan tempu uluk. Zaman now, forma kazál hakarak banati nafatin tuir dalan família pai mãe nian ka ou mudansa fali, ka hakarak di'ak liu fali? Obrigadu ba oportunidade. Primeiru, ami hakarak agradese ba Maromak tanba bele hetan oportunidade ida empresta pai ho mãe to'o agora hamutuk ho ami. Ida-ne'e hanesan grasa boot ida ba família ida-ne'e. Família boot Dias Ximenes, família Gonçalves, hetan grasa boot ida husi Maromak. Segundu, sira sai ezemplár ba família, ami-nia família ki'ik ida-ne'e. La'ós ami-nia família de'it, mas ha'u espera katak sei ba família hotu-hotu, inan-aman hotu-hotu, sei foti ida-ne'e sai hanesan ezemplár tanba sira liu hanesan ohin ha'u-nia maun rasik dehan, sira liu husi faze midar, di'ak, aat, to'o atinje 57 anos kazál. Ne'ebé hanesan ne'e ami, hanesan ema ami la sala, maibé la sees husi sala, maibé ami hakaas an maka'as para atu banati tuir i mantein amizade ne'ebé pai ho mãe iha, bele moris iha ami ida-idak nia fuan. Obrigadu. Atu nune'e bele fó ezemplár nafatin ba bei-oan sira. Sin, ida-ne'e mak sai modelu ida ba família Nazaré. Ida-ne'e maka hanesan oan, ami mós iha devér morál atu hatutan oan ba oan, jerasaun ba jerasaun, i ba mós Timor em geral, timoroan em geral. Ida mós perguntas datoluk maka hanesan ohin mensiona katak kontente tebes ho inan-aman nia solitude. Entaun hanesan oan saida mak halo nafatin para atu nune'e inan-aman bele kontente to'o ohin loron? Oke, obrigada. Kona-ba ami para atu halo inan-aman kontente, ami-nia primeiru, ami tenke ser fó, hanesan oan devér saida? Devér ami-nian para bele fó haksolok sira, bele komprende sira, bele respeitu sira, bele hadomi sira, no halo tuir buat ne'ebé sira hakarak mai ami. Tanba ita hatene katak sira hakiak ita husi ki'ik, sira la kole, mas to'o sira ferik katuas, sira presiza ita-nia kariñu. Nu'udar oan ba aman inan sira. Ha'u-nia mak ida-ne'e de'it. Ikus liu maka esperansa saida maka hakarak hato'o ba iha inan-aman ka bei-oan sira ba avó-mãe, avó-pai ne'ebé solitude ba ohin loron. Husi bei-oan bele hatán. Esperansa mak husu ba pai avó-mãe bele hetan vida naruk para bele hetan ou bele akompaña nafatin ami-nia jornada, ami-nia susesu para sira bele iha nafatin no selebra hamutuk ho ami. Mak ne'e de'it. Oke, Sweet KP sira, espesífiku ba oan sira. Labele kolen atu respeitu nafatin inan-aman, atu nune'e ó-nia vida bele naruk nafatin iha mundu ida-ne'e. I no mós labele kolen atu halo nafatin kontente inan-aman, atu nune'e ó bele hetan nafatin sorte iha ó-nia karreira no mós iha ó-nia vida kazál nian. Espera katak edisaun ida-ne'e bele fó inspirasaun família Nazaré nian, i no mós hakarak hatudu ba parseiru foun sira atu reflete an nu'udar parseiru kazál nian. Aproveita oportunidade ida-ne'e, la haluha hato'o mós agradese wa'in ba Mana Lita Gallery ne'ebé ke nafatin apoiu wardrobe mai ha'u ohin loron, tais kór kinur, kombinasaun ho kór pretu ne'ebé ke halo ha'u bonita tebes, sai timoroan. Bom fim de semana, até episódiu tuirmai. Adeus! Se ha'u iha liras bele semo, ha'u fó ba ó. Se ha'u bele bá lalehan oras ne'e, ha'u bá ho ó. Se ha'u iha liras bele semo. Sin, nafatin, mas Maromak bolu ona, tenke ser fahe malu ona, bá ona. Se ha'u bele bá lalehan oras ne'e.